Хайрлы кеш, НТР каналы өз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Рөстәм Асадуллин, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бәле каза булмагаем. Бүген әкилүләр шул булдыны инде, ватып та китмәделәр. Химиклар проспектындагы 30 А йортының түбәк кыйыгындагы боз сөңгесе 1 метрдан арткан. Кадрлар кытлыгы. Хәзерге көндә безгә тагын һәр бер тракторга, һәр бер машинага безнең кешеләр кирәк. Торак коммуналь хуҗалыгы департаментына эшчеләр җитми. Тажлы вирус балаларны да кызганмый. Яш үсмерләргә прививка кодату эше дәвам итә. Мошенниклар капканы. Үйләнешү өчен матур көндә урыннар сату турындагы белдерүгә ышанмаска чакыралар. Балалар өчен тапшыру. Яңалыклардан соң телевизор каршына нәни дусларыбызны чакырабыз. Бийиклиги берничә метрга жеткен Химиклар проспектындагы 30-нчы А йортының түбәк кыйыгындагы боз сөңгесе түбән камбаларның баш авыртуына әверелә. Елда шул хәл кабатлана ди алар. Кояш җылыра карау белән тәрәзәдән су үтә башлый. Тик коммунальчылар монда зарланучы фатир хуҗасын гаепләгән. Янәсе балкон түбәләрендә ярык, шуңа да тамчы тама. Түземсезлекләре бетеп, аны сүтәргә булалар. Нәрсә килеп чыкканы алдагы материалда. Эштән кайтуыма виш юыш, менә сары разводлары да шул ки күренеп тора. Осканы шалбар куйдым. Сулар шунда агып торсын өчен. И бүген менә килүләр шул булдымы инде, ватып та китмәделәр. Хәзер язны курка-курка көтәбез бит инде. Үстә тоже суы, просто ярый, рәхмәт ягы ремонтны эшли башламаган им, хотя уже ремонтка башларга җыйнаем. Хәзер менә яз көнне алар нәрсә эшлиләр? Хәзер берничә көннән тагын оттепель диләр бит инде, прогноз күрсәтә. Яңадан агып керешәк ул су. Әле яз башланмады да, диварлар инде дымланырга да өлгергән, күгәргән урыннар да үзен озак көттермәс ди Гөлфинә Шәйхетдинова. Әни кеше бирәк тә баласы өчен борчыла. Эшләп китсеннәр, ватсыннар, карасыннар. Без бит все-таки квартплатаны вакытында түләйбез. Беренде просрочкалар булганы юк, бер кашанда. Ремонт эшләмәенчә гомер буена яшәп булмай бит инде. Аннан соң ул хәзер бетоннар, стеналар постоянно юыштырды исә, плесень басачак. Түбән Камала беренче катта яши, өстәгеләрнең хәле тагын да мөшкел. Токачевлар гаиләсе инде берничә ел интегә. Идарәче компанияга да мөрәҗәгать иткәннәр, балкон түбәгездә ярык, шуңа тамчы тама дигәннәр. Быел исә сүтәргә булганнар, хәзер ишекне дә ачарга куркыныч. Течет у меня еще больше. Три дня подряд текло. Каждые две минуты я вытирала. Бәхеткә безне балконга чыкмаска дип кисәтеп куялар. Төшү төркеме килүен белеп коммуналчылар эшкә керешә. Тик кыш буе каткан боз катламын тиз генә ватам димә. Идарәче компания инженер аңлатуынча, проект буенча әлеге йортта балконнарны тышларга ярамый. 5-нче каттагыны сүтәргә кирәк. Тик хуҗасы монда яшәми икән. Күршеләргә коллектив хат язарга кирәк. Это вообще складная крыша по проекту. Проект буенча йортның түбәсе авыш урнашкан, шуңа да боз сөңгеләре тиз барлыкка килә. Идарәче компания хезмәткәрләре көндә аларны тикшереп торачак, ди Илшат Гыләҗиев. Хәтик нигә моңа кадәр дә боз сөңгеләрен ватып төшербәгәннәр? Сорау ачык кала. Идарәче компания хезмәткәрләре 5-нче каттагы фатир хуҗасын табарга һәм балконны сүтәргә дигән беркетмә төзергә вәгъдә бирделәр. Гөлия Нигъмәтуллина, Денис Макаров, Рафаэль Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Торак коммуналь хуҗалыгы департаменты эшчеләре карны чистартуга бар көчләрен хуйсалардан шәһәрдәшләр канәгатьсезлекләрен белдереп кенә торалар. Югыйсә Түбән Кама урамнары буйлап техника көндез генә түгел, төнлә дә бер туктамый эшли. Коммунальчыларга үз эшләрен тиз арада һәм сыйфатлы итеп башкарырга нинди сәбәпләр комаучаулый? Безнең төшерү төркеме ачыкларга тырышты. Төн, буран, КАМАЗлар әкрен генә урам буйлап карны чистартып бара. Руль артында утырышчылар белдерүенчә, быел күпләп яуган кар алар җилкәсенә авыр йөк булып төшә.
Бүгінге шәріні комплекслы түзіклендіру предприятиесінде 50-ге яқын бірәмлік қор шестарту техникасы есепті тұра. Тек ішшілер жетмеу орқасында шуның ертісі қолланылмай. Яуған қорны тез хам сифатлы етіп шестарта алмауларының түп себебі де ішлерге кіші жетмеуінде. Қазіргі күнде бізге тағын қар бір тракторға, қар бір машинаға біздің кішілер керек. Мәселе шыңына 28 біздің КДМ-када үріші кішілер, алар бізге керек кем дегенде 45 кіші. Қар бісінде жетмей, трактористлар біздің енді 20-лі кіші оларға дейш, қазір алар 5-еу. Қазір жетекшілі қызмет қоқы көлемін орттыра, бәлке бұл кадрлар қытлыға мәселесін хал итерге ердем итер деген фикірді алар. Зарплатларына көтердік, еңай алдан сайын зарплатлары енді бік мұққана көтерілді. Біздің енді самосвалларда, КДМ-кларда ерішілерінің 35 мың зарплатласыларынды ең көп дегенде енді. Қазір енді алар елденді кем алмайлар. Грейдерларда ерішілер, алар енді алғаннар е шулық 35-32 еді. Қазір енді алардың нықлап шілегенде, түнне шілегенде, біздің бүтті түнне көрі кішілерге тұршағыз, шынки енді кішілерге машынарға құмашыламасқа. Ол вақыт алардың енді қазір қойсыбірлерінің қаушы үшін 70-80 мүнге қатылы алар алар. Тоқталышларына қам жиевлілер юларын іші тартушыларының да қызмет қоқлары 20 мүнге қадар ортқан. Ел башыннан предприятияға ішке орнашу тілегі білен 25 кіші келген. Рушнеси Батова, Анжелика Степанова, Булат Абдельманов, НТР-йолықлары. Тожлы вирус балаларыны да жәлләми. Көпшілік яшөсмірлер коронавирусыны жеңілгіне уздырып жіберсе, ораларында хастаханаға ілігушілер, хәтті республика клиникаларында деваланушылар да бар. Түбән Камада коронавирустан 30 бала вакцина қодатқан. Табиблар білдіруінше, прививканың бірінші компонентін олар жеңіл кешірәлер. Тоғын 200 кіші яңа партия қойтқанын күті. Түбән Камы шәһәре суды 3 ир егетке қората хүкім қорары шығара. Бірсі Түбән Камылы, икесі Қазан кішісі. Олар наркотик мәдде сатуда ғайыпләнәләр. Ішенліклерін түрлі шәһәрләрде олып барғаннар. Бірсі ғайыбын үлішше тоны, икесі тулысынша. Суд қодғы хүкім шығара. Бірсіне 7 ел ярым, икіншісіне 9. Үшіншісіне 10 ел ярым темір рәшәтке. Сізнің де яңалықларыңыз, ұртақлашыр хабарларыңыз болса, шалтыратыңыз, языңыз келіңіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібере аласыз. Оның номері 8917-93-73-077. Гражданлық хәлі ақытларын тіркеу бөлігі вәкілләрі кішілеріні олдан масқа шақыра. Соңғы вақытта интернет шілтерінде үйленуші үшін матур күнде орындар сату турындағы білдіруілеріні ұшыратырға мүмкін. Мисалға келесі шундай дата 22.02.2022. Шул күнні язылышу үшін интернет шілтерінде шақты зұр сумма сұрайлар. ЗАГС идарәсі Гүзәлия Сағитова білдіруінше, бұл мошенниклар қопқаны. Шулай итеп, олар оқша іштерге тілейлер. Жетекші ғойлы құрырға тілеген парларыны соқ бұлырға шақыра. Коронавирусқа қаршы прививка қодатмаған кішілер үшін вакцина ясату пунктлары есімлігін бастырабыз. Мисал үшін, ертеге тожлы вирусқа қаршы прививканы Шиншылар проспекті 25А, хәм студентлар урамы 49-шы адреслары бойынша ясатып бола. Бірі де микрорайонларының жәмәғәт пунктлары орнашқан. Олар ертеңгі 9-дан 10-ға қадар ішілейіп. Шулайық вакцинаны бірінші хәм екінші поликлиникаларда ясатып бола. Экранда башқа прививка пунктлары да көрсәтілген. Яңалықлардан соң телевизор қоршына нәни достарыбызны шақырабыз. Олар үшін тәжірибе есімлі яңа топшыру көрсәтіләшек. Олы барушылары Азамат білен профессор күнделік әйберлер білен тәжірибе өткерәләр. Топшыру Татмедияның джуниор проекті қысаларында әзірләнген. Ол Татарстан Республикасы президенті қоршындағы Татар тілін соқлау хәм үстіру мәсәләләрі комиссиясы ұтырышында Татар тілін соқлауға юнәлтірілген программа. Топшыру әти әнилер үшін де қызықлы болашақ. Қорамай қалмағыз.
Мондитлы ундырма, булма бидинде профессор мороз. Да я шучу, давай приготовим настоящее мороженое. Дуслар, хазыр біз ошидырған тундырма ясап көрсетебіз. Eğer sizge yoğunluğu kuşalsa, yese kürmek olsağız, bırşılmağız. Bizning topşuru kişki 11'de hem irtengi sığat 6'da qobatlap kürsetilem. Şiğarılışlar Instagram şilterindegi NTR Total Life akkauntında da urnaştırılı bara. Ebünge minen şular, ixtibarı için rahmet, isen imin buluğuz. İrtege 11 fevralda tüben kamıda bulutlu bulaşak kündüz termometr bağınası minus 4 tünle 5 gradusını kuşatışak. Alda künlerde şulay qor yağışak, temperatur 2-10 gradus solğın teresinde soğlanışak, dip jetkire sinoptiklar.